Hola y bienvenidos a un nuevo vídeo en este canal de YouTube. En el vídeo de hoy voy a hacer un 20 song tag, 20 preguntas y 20 canciones respondiendo a esas preguntas. ¡Empezamos! Bueno, y también en vez de poner la canción, pues la cantaré yo un pedacito pequeñito. Y ¡empezamos! Tengo por aquí mi chuletilla. Canción triste. Yo creo que me cuesta tanto olvidarte. Olvidarte me cuesta tanto. Olvidar 15.000 encantos es mucha sensatez. Y aunque fui yo quien decidió que ya no más. Y no me cansé. Es muy triste, sí. O sea, cuando estoy en esta situación de que no puedo olvidar a una persona y me quiero como poner más triste, escucho esta canción. Canción que te ponga feliz. Al menos últimamente, desde que descubrí a este cantante, sus canciones me ponen de muy buen humor y es Dayglow. Si tuviera que escoger alguna de Dayglow, Close to You. Canción que te sepas perfectamente. La que nos sabemos todos y todas perfectamente, yo creo que todos es la misma. O al menos eso creo. Yo creo que todo el mundo se la sabe. Sí, la de Yo te esperaré. Te lo juro, no lo sabía. De haberlo sabido, otra suerte sería. 4 de septiembre. Mi frase, si te vas, no vuelvas, me persigue. Siento ganas de llamarte, pero no contestas. No entiendo por qué no contestas. Aunque hayamos peleado, todo sigue. 7 de septiembre. La llamada que llegaría, me dicen que hay estas que no llame a la policía, luego cuelgan. Todavía no pierdo la fe, sé que algún día volverás y pase lo que pase, yo te esperaré. Nos sentaremos juntos frente al mar. Que te recuerde a alguien. Live the Life On, de Tom Walker. Me recuerda a mi mejor amiga. Si estás viendo esto, que espero que lo estés viendo, te quiero mucho. If you look into the distance, there's a house up on the hill, guiding like a lighthouse. It's a place where you'll be safe to feel our ways, 'cause we'll make mistakes if you lose your way. And I will leave the light on. Una canción de tu infancia, cualquiera de Amaral, cualquiera, porque además me acuerdo que teníamos el CD de Amaral, ¿no? De uno de sus discos, y siempre lo poníamos en el coche. Yo siempre iba con el CD y yo era, quiero poner a Amaral en el coche. Una ilusión que siempre se acaba, y ahora sin ti no soy nada. Los días que pasan, las luces del alba, mi alma, mi cuerpo, mi voz. Una canción que nadie espera que te guste. Pues bueno, esta canción no creo que la conozcáis. Si la conocéis me vais a sorprender bastante. A mí me encanta, me encanta. Yo siempre la canto en casa con mi madre. Mi madre se mea. 1, 2, 3 y... ¿Cómo baila Carmiña? ¿Cómo se menea? Mira cómo baila, sola, sola baila. Cómo baila Carmiña, cómo se menea. Mira cómo baila, soa, soa baila. A doña Mari Carmen le gustará la salsa y está muy enfadada, está muy enfadada. Parece que el abuelo ya no quiere bailar. Mi favorita en una orquesta. La canción que más me gusta que cante en una orquesta, Cuando zarpa el amor, de Camila. Me encanta esa canción, es que si voy a una orquesta y ponen esa canción es como me la vivo como nadie, me encanta. Hace ya algún tiempo que vivo sin ti y aún no me acostumbro porque voy a mentir. Juntos acordamos mejor separarnos y hoy sé que no puedo vivir así. Intenté olvidarte y no lo conseguí.
muchas, muchas la verdad. Pero yo este verano me puse mucho para conducir la de Riptide. Canción que cantarías a todo pulmón, cualquiera de Morat, cualquiera, todas, todo el repertorio de Morat. Es que todas son como, necesito gritar y sacar todo esto de mí. 1, 2, 3 y... ¿Cómo te atreves a volver? Oh, a darle vida a lo que estaba muerto. La soledad me había tratado bien y no eres quien para exigir derechos. ¿Cómo te atreves a volver? Oh, hoy a tus cenizas convertir en fuego. Y hoy mis mentiras vio caer, que no es verdad que te olvidé. ¿Cómo te atreves a volver? Canción para el gym, para el gimnasio, para mover el cuerpo. Cualquiera movidita. En el gimnasio necesito escuchar canciones moviditas, así que yo elegiría cualquiera de J Balvin. Ya que es mi artista de reggaetón favorito, pues J Balvin. No llores por un bobo, si él te deja sola yo te robo. Te llevo a un lugar escondido, donde podemos estar solos, solo, solo, solo. Y vamos para la discoteca, mami, na, na. Canción de este verano. O sea, canción de este verano no entendida como la canción del verano, sino la canción de mi verano. Aquí voy a escoger dos, ya que para mí hubo dos que escuché muchísimo en verano y para mí esas canciones son el verano 2021. Son Todo de ti de Rauw Alejandro, pues supongo que como el verano de todo el mundo. Aceleras todos mis latidos, es que me gusta todo de ti, de todas tus partes, ¿cuál decido? Es que me gusta todo de ti. Y Haciendo Nada. Temazo. Y si no me llamas, da igual porque hoy no tengo ganas de hablar. Y si las tengo mañana, ¿qué más da? Me pillas ocupado haciendo nada. Y si no me... Canción que pedirías al DJ y que no puede faltar en una fiesta. No sigue modas de Juan Magán. Que esa canción, en cuanto empieza y ya escuchas electro latino, es como... Ya no sonríe más, se arregla todo, si va a la discoteca, siempre baila sola, ya todo le da igual, no sigue moda, se prende como el fuego, chica, rompe olas, ay, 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 y ay, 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 quiero bailar contigo, amarte a todas horas, ay, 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 y ay, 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 ven a bailar conmigo, tú no bailes sola, enfadada con todo en la vida, no valora que el tiempo decida. Canción que cantarías en un karaoke. Pues, cualquiera. Pero yo creo que esta canción me suena mucho como a karaoke. ¿Dónde está nuestro error sin solución? ¿Fuiste tú el culpable o lo fui yo? Ni tú ni nadie, nadie puede cambiarme. Mil campanas suenan en mi corazón. Qué difícil es pedir perdón. Ni tú ni nadie, nadie puede cambiarme. Mi favorita del top 50 de España de hoy. En Spotify, me refiero, en plan el top 50 España, Spotify. Voy a ver cuál es el top 50 que tengo aquí en el ordenador. Ok. Vale, pues mi favorita actualmente es la que está de número 1, que es Ateo. Porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo, yo era ateo, pero ahora creo. Una canción que no puedes dejar de escuchar estos días. Pues yo estos días estoy súper, súper, súper en bucle con Walls. O sea, es que no puedo parar. Que alguien me diga cómo salgo del bucle de este hombre, es que me encanta. Así que cualquiera de Walls, de las últimas que sacó, si alguna vez ves esto, que no creo que lo veas nunca, porque qué vas a ver un vídeo de cantando canciones,
mío. Pero bueno. Señora. Pero bueno, si alguna vez lo ves, es que sepas que me encantas y me encanta tu música. Me he despertado con el alma y la cuenta vacía, y no es culpa mía que otra vez me he despertado con ganas de que ya se acabe el día. Siempre es mala mía, nena, no quiero verte, cada día lo intento. Hoy me he quedado en casa porque tú ibas al centro. ¿Y qué voy a hacer si te ha aguantado lo que ninguna más le aguantaría? Parece mentira. Y ahora tú no quieres volverme a ver, y eres tú la que por dentro te mueres viendo que no estoy. Lo siento. Primera cover que subí, pues a las redes sociales y estas cosas. La primera que subí fue Cero, de Dani Martín. Y quiero que todo vuelva a empezar, que todo vuelva a girar, que todo venga de cero, de cero. Algún día la tengo que volver a grabar bien y volver a subirla, porque la diferencia de hace unos años, ahora que he cambiado un montón y a nivel vocal pues también he mejorado mucho, entonces estaría curioso la verdad hacerlo. Siguiente. Canción con la que más te hayas identificado. La de Lose You to Love Me de Selena Gómez. Cuando salió fue como... I feel you. O sea, ven aquí que te doy un abrazo. Muy duro lo que dice esta mujer en esta canción. Triste pero cierto. Me encanta esa canción, me encanta Selena Gómez. Fan número uno de Selena Gómez, por si no lo sabéis. La amo. You promised the world and I fell for it. I put you first and you adore it. So far to my forest and you let it burn. Distance always killing me softly. I needed to hate you to love me, yeah. A seguir con la vida. O sea, ahora mismo no me identifico con ella, porque ahora, pues, todo guay, pero unos años atrás, cuando sacó la canción, sí que fue como... ¡Auch! Bueno, no hace tanto que la sacó, ¿no? Pero bueno, que dije yo en plan... ¡Ay! Mi favorita de la época de mis padres. Pues muchas, la verdad, a mí me gustan muchas canciones de la época de mis padres. Si tuviera que escoger una, escogería Wake Me Up Before You Go Go. Wake me up before you go, go, take me dancing tonight. Dun, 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 dun. I wanna hear the high, yeah, yeah. Me encanta esa canción, me pone de súper buen humor. De pequeña hasta la había hecho una coreografía con volteretas y todo. Ya no me acuerdo de esa coreografía, pero era buenísima la coreografía y la canción, ambas. ¿Canción que más escuché este año? Buena pregunta, buena pregunta. Yo creo, esto no vale ver las estadísticas de Spotify, ni los en bucle y estas cosas. Cualquiera de Måneskin, porque a partir de Eurovisión tuve, bueno, y tengo desde aquellas hasta ahora, una obsesión súper heavy, o sea, me dio súper fuerte por Måneskin y no podía parar. Era como todos los días escuchar Måneskin, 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 en vena. Yo creo que voy a elegir dos. La de I Wanna Be Your Sleep. I wanna be your sleep, I wanna be your master. I wanna make your heartbeat roll a roller coaster. I wanna be your good boy, I wanna be your master. Cause you can be the beauty and I can be the monster. Y la de la otra dimensión. Marlena, Marlena, si por mi hablar esta será Marlena. Marlena, si por mi hablar esta será Marlena. Marlena, si por mi hablar esta será Marlena. Marlena, si por mi hablar. El valor de la vida. Tum, tan, tum, tum, tan, tum, tum, tan, tum, tum. El valor de la vida. Tum, tan, tum, tum, tan. Y la última. Trrr, pa. Canción que no te aburre. Una canción que podría escuchar todos los días. Bueno, a ver, es que también yo creo que la escucho todos los días. Pero bueno, que la podría escuchar todos los días. Yo creo que podría ser la única canción que escuche en bucle. Y no me cansaría. Yo creo que nunca me cansaría esta canción.
Es la de superpoderes de Recycle. La vives todas las veces como si fuera la primera vez que la escuchas. Es como, y otra vez. Toda noche la... Ojalá tener superpoderes, si al menos pudiera leer tu mente, saber si para ti soy suficiente o no. Oh baby, no sé bien si fue cierto cuando te vi, si era una ilusión en mí o era un garito en Madrid. Oh baby, no sé bien si del sueño quiero salir, despierto y no estás allí. Yeah. Me encanta. Hasta aquí el vídeo de hoy, espero que os haya gustado, aunque sea un poquito. Nos vemos la semanita que viene con otro vídeo, así que suscribiros para no perderos nada. Y os dejo por ahí mis redes sociales, por algún sitio, como siempre. Bueno, como siempre. Lo digo como si llevara 5 años subiendo vídeos en YouTube, ¿sabes? Que llevo 5 vídeos y ya me creo que llevo 5 años. Bueno, no sé si llevo 5 o llevo... Yo creo que 5, ¿no? Hasta la semanita que viene. Un besito. Ay, de verdad, lo que hace el aburrimiento. Mi vecina tiene que estar aquí.